1 июня во всех уголках России и зарубежных стран отмечается прекрасный праздник — День защиты детей. Этот летний день ассоциируется с радостью и незабываемыми впечатлениями. Каждый год 1 июня весь мир будто становится одной семьей. Люди начинают заботиться не только о своих детях, но и о чужих. Дети — это милые маленькие создания, которым нужно дарить теплоту и нежность, ведь это влияет на их воспитание и психологическое развитие. Об этом знали наши предки, и эти знания передаются из поколения в поколение. Вайна ма хаъара, 1 июнь иза вай дуьнен чохь а берийн, церан хьакъ лардар а, церан бакъо ларъяр а де ду аьлла, дуьнен чохь а билгалдина де ду иза. Дуьнен чохь а и билгал официально праздник санна дале дуьйна а, хӀинцачул а 1400 шо сов хьалха дуьйна бусалба дино, Дала вай пайхамар ваийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ваийтинчарна дуьйна схьа къаьстина бусалба нахана ден-ненан хьакъ а берийн хьокъехь, берийн хьакъ а ден-ненан агӀонгахьара, и хьакъаш а, церан бакъонаш а уьш бусалба дино, Дала а, пайхамара а билгалдина лаьтташ ду. Цундела бусалба дино хаза нехан санна чӀогӀа хьакъ лардина ду, массо а нехан ден-ненан хьакъ, доьзалийн хьакъ, берийн хьакъ, лулахочун хьакъ, тӀаккха кхечу динехь волчун хьакъ, бусалба дино хьакъ, сий лар ца деш, цхьа а агӀо, цхьа а тӀегӀа а адамийн юкъараллехь дитина а дац. Оцарна юкъахь уггар экам агӀо вай хьалаьцча, уггар экам агӀо и цхьа а шеко йоцуш, и муьлха ю аьлча, и берийн агӀо ю-кх. Цундела къаьстина бусалба стагана, шен нохчи а волуш, шен гӀиллакх-оьздангалла а долуш волу стагана, къаьстина хӀетте-витте а оцу берийн хьакъ, и бер гӀийла дуйла, оцу берийн хьакъ ша лар ца дича, и хир доций тахана къаьстина чӀогӀа и хаа дезаш верг бусалба нах бара, тӀаккха вай къоман гӀиллакхца а, Ӏадатца а вай нохчий а бара. В этот день, 1 июня, нам, родителям, стоит задуматься о том, какими вырастят наши дети, что мы им даём. Воспитаем ли нравственными людьми или вандалами, уничтожающими ценности культуры? В мире существует множество законов и документов, защищающих права ребёнка, а в исламе эти вопросы регулируются и прописаны в главной книге мусульман, Священном Коране. Вай махкахь дуккха меттигаш ю, тӀаккха ненаца бер ца дуьтуш. Вай ма-аллара, дукхах йолуш йолу, оьрсийн маттахь аьлча, человеческий фактор хуьлу иза. ХӀуьттаре ярна дуьхьа. И захало доьгӀнехь, бусалба дино бера хӀума хуучу бараме, мумаййиз олу цунах. Тамйиз хӀун ду аьлча, хӀума дика а, вон а къастадар бараме бер кхаччалца, уггар чӀогӀа дуьнен чохь бераца ненал къинхетаме цхьа а хӀума а дац. Цундела и нана ша лела езачу некъа тӀехь лелаш, ламазца а, мархица а, тӀаккха хьашт доцуш болуш болу некъ ца лелош, Дала хьарам дина болуш болчу некъа тӀехь шен доьзал дола а дийр долуш, оцу доьзалх къахетар долуш шен хьекъал меттахь а дуьтуш, Дала хьарам динарг ца лелийча бен хьекъал меттахь ма ца олий, Дала хьарам лелийнарг, Дала хьарам динарг лелош волуш стаг хуьлу хьекъал галдаьлла. Я и молуш валахь, я и узуш валахь, я кхидерг лелош валахь, цуьнан хьекъал меттахь ца хуьлу, шен дегӀа а дола далуш ца хилча, тӀаккха цуьнга берийн дола ца дало. Цундела бусалба дино шен дегӀа дола далуш йоцуш йолчу зудчуьнга бер ма кхиадайта боху, цо и нийса кхиор дац цо. Ша и нийса яцахь, цо бер нийса кхиор дац. Цундела и зуда нийса лелаш елахь, ламазца елахь, мархица елахь, оцу шен бер дола дан хьекъал шен меттахь латтош елахь, цунна 7 шо, 8 шо кхаччалц, тӀаккха бусалба дино и бер ненаца дита боху. И ненаца дита боху аьлча, цуьнан маьӀна дӀа а хьой нисса харцахьа а кхетий вай наха, хӀан-хӀа, хӀара кхин дехош гайта а ца деза, дехой кхарна тӀебита а ца беза, хӀорш дехош тӀебита а ца беза олий, хӀара тхуна хьаделла ду бусалба дино, шариӀато олий, шен гӀуллакх доцург дуьйцуш и агӀо а хуьлу. И бохург дац иза. И бер Ӏуналдарца, Ӏалашдарца, къахетарца а, ненан къинхетам дукха болу дера, цуьнга и кхиадайтарх, оцу дехошна ма гайта боху маьӀна дац иза. Ца гайта бакъо а яц. Гайта а деза, дигийта а деза, хӀунда аьлча и доьзалхо церан ма вуй, да ца хилча, бер дуьнен чу ца долу. Кху дуьнен чу мел даьлла долуш долу бер да а хуьлу, нана а хуьлу. И Дала тесна долуш долу гергарло цкъа а дӀадолуш а дац иза. Цундела оцунна тӀаьхьало муха хуьлу, ахь мел чӀогӀа бер дехойх къаьхкича, я ненахойх къаьхкуш ахь кхиича, кхана Ӏуьйре и бер доккха а хилла, ша шен хьекъале ма деанехь, цо шен дӀакъастийна елахь, нана а хьалох, цо шен дӀакъастийна делахь, да а хьалоху, хӀунда аьлча адамийн дегӀан гӀиллакх цу тӀехь кхоьллина ду Дала. Дуьнен чохь биологически дай-наной шиъ бен хуьлуш ма дац. Цхьа да а хуьлу, цхьа нана а хуьлу. Иза Дала тесна гергарло ду. Цундела, тӀаккха оцу хӀуманна тӀехь доьзалхошна зулам дан мегар дац. Пайхамар волчуьнга, Делан салам хуьлда цунна, шен цхьа кӀант гӀо ву аьлла, и валуша цхьа стаг веанера аьлла-кх. Ламаз а ца до кхо, марха а ца кхобу кхо, ша аьлларг а ца до кхо, шена муьтӀахь дацара, шен хьакъ лар а ца до кхо аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бер а далуш и стаг веача, пайхамар и нийса ма дац. Хьо дена муьтӀахь хила веза, ахь дас бохург дан деза, тӀаккха дена муьтӀахь ца хилар хьарам ду, хьуна тӀехь хьакъ ду, хьайн ден хьакъ лардар аьлча, оцу беро элира аьлла-кх, хӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан салам хуьлда вай пайхамарна, шен хьакъ дан а дарий те хӀокху дас лардан деза шен агӀонгахьара аьлла. Дара дера аьлла-кх пайхамар. ХӀун дара? Хьуна хаза оьздачу нахах ша ялош йолуш йолу хӀусамнана, оьзда цӀен тӀера хилар, бусалба хӀусамнана ялор дара. Хьо дуьнен чу ваьлча, хьуна бусалбанех цӀе тиллар дара. Хьуна тӀера Ӏакъикъат дар дара. Хьуна ламаз-мархи Ӏамадар дара. Хьуна дика дерг хьехар дара аьлча, делахь кхо шен ялийна йолуш йолу нана бусалба а йоцуш а ю хьуна. Кхо ша вича бусалбанех цӀе а ца тиллина хьуна, шена тӀера Ӏакъикъат а ца дина хьуна, шен 7 шо кхаьчча шена ламаз а ца Ӏамийна хьуна, 10 шо кхаьчча шега ламаз де а ца аьлла хьуна аьлча, тӀаккха пайхамар хьан бехк бац аьлла-кх. В нашем регионе по поручению главы Чеченской Республики при Духовном управлении мусульман и Департаменте по связям с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики созданы комиссии, решающие семейные конфликты, основной задачей которых является контроль за соблюдением интересов и прав детей. История же Дня защиты детей исходит ещё к 1949 году, когда на очередной сессии Совета Международной демократической федерации женщин было принято решение ежегодно отмечать данный праздник. Международная общественность незадолго до этого события предприняла ряд шагов по формированию международных механизмов по защите прав детей. Одним из них стало образование в 46-м году Детского фонда ООН ЮНИСЕФ, а через 13 лет, в 59-м, Генеральная Ассамблея приняла Всеобщую декларацию прав ребёнка. Этот международный документ провозгласил, что человечество обязано давать ребёнку лучшее, что оно имеет, гарантировать детям пользование всеми правами и свободами на их благо и благо общества. Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров наряду с Конституцией является главным гарантом защиты прав ребёнка у нас в республике и уделяет огромное внимание проблемам детей. В основном работа, которую мы проводим, эта работа у нас идёт по защите прав детей нашей республики. Значит, мы как бы восстанавливаем нарушенные права детей. Но обращение за 2012 год у нас было 501 обращение, из них было письменное обращение 53, 340 обращений, это мы даём консультации. Я знаю, что эту проблему глава республики решит в ближайшее время. Почему? Потому что все эти вопросы, которые касаются именно детей, глава республики обращает особое внимание и делает всё, чтобы эти вопросы были решены в положительную сторону. В основном проблемы у нас хоть и есть, но проблемы у нас решаемы. И я бы хотел очень отметить такую вещь, что те вот проблемы, которые есть примерно во многих регионах Российской Федерации, у нас нет такой проблемы, как беспризорность. Почему у нас нет детей беспризорных? Сегодня мы знаем, 21-22 мая, значит, в нашу республику приезжал Астахов Павел Алексеевич, это уполномоченный при президенте Российской Федерации по правам ребёнка. Он отметил хорошую работу наших реабилитационных центров, хорошую работу детских садиков. И они сейчас планируют в сентябре месяце провести в нашей республике всероссийскую конференцию именно по семейным отношениям. И я считаю, что это тоже положительный результат в том, что республика не имеет приютов, не имеет вот таких прямых интернатов, и что республика делает всё возможное, чтобы ребёнок жил именно в семье. Видя тысячи маленьких детей, мы понимаем, что они достойны лучшей жизни. Именно поэтому Департаментом по связям с религиозными общественными организациями проводится огромная профилактическая работа с трудными подростками, со школьниками, организовывается посещение детьми зияртов, проводятся спортивно-массовые и культурные мероприятия и многое другое в течение всего года. Эта работа осуществляется совместно с министерствами и ведомствами Чеченской Республики. А 1 июня город Грозный просто сверкает детскими улыбками. В этот день невозможно остаться равнодушным ко всему происходящему. В парках струятся фонтаны, а улицы заполнены разноцветными шарами. Матери остаются безгранично довольными. Наш глава в полной мере стремится создать для детей незабываемый праздник, и это с успехом каждый год удаётся. 1 июня маленькие детские сердца радуются. И в заключение хочется добавить: дети надеются на нас, они целиком и полностью доверяют нам, они нуждаются в нас и не смогут без нас жить. Впрочем, как и мы без них. Так давайте же не разочаруем их детских надежд, а поможем им стать счастливее и любимее.